aro yego rupfusha ndakubonye gahamberwa ngiza amahirwe ndakubonye gaceza amatangazo kagwe mu cyobo niko ndi kukubaza bari abantu urukomeza wica wazana iwanje uri kubabuza kwirira umwaka wabo neza ngo bagurangize amahoro uri kubashaka yiki wo gahambirwa none kamasandugu yanjiranye uragira ngo baragurira he nyine nayo ndi kukununika ngo uretse kwica abandi barako ntari nabona ahantu ndangurira ndi ayandi masandugu kubera ko yanjiranye uzabazanye nayabonye nyine ububaretse bariyumekera kwera ikirango bye kwasanga nanje kiri buntu wari uyu munsi saya shanda bucanje hora ariko Genda renzwe